Eto, da li se slažete, dobar učitelj nikad ne zaboravi da je jedno bio otrok, dete. Da li se slažete? Razumete? Mi smo još deca. Kako vidite, imamo improvizirano zastavu. Dobra? Dober večer, v imenu vseh nas vas lepo pozdravljam. Prihajamo iz Pedagoške fakultete v Kopru. Da ne bom dolgo tvezila, na naši pedagoški fakulteti imamo 1600 študentov in v grobem imamo 3 programe, torej razredni pouk, to je učitelj, predšolska vzgoja, vzgojitelj in tretje je edukacijske vede, to je kako učiti odrasle. To so pedagogi. Rada bi tudi imenovala naše profesori, ki so bili z nami do danes in se jim tudi zahvalila, ker so nam omogočili to doživetje v Užicah. Zahvalili bi si torej naši dekani, profesorici dr. Mari Cotič, prodekanu profesorju docentu dr. Darju Felda, profesorici za mednarodno sodelovanje in kakovost in razvoj dr. Jurki Lepičnik-Vodopivec. Zahvalili bi se tudi našemu profesorju, magistru Blažu Simčiču, ki je še danes z nami, asistent za metodologijo, Andreji Sopič, ki je strokovna sodelavka za splošne zadeve na Pedagoški fakulteti. Torej, vsem bi se radi zahvalili, ker smo danes tu. Hvala. Mi bi htjeli pozdraviti sve studente iz Užic. Gde ste? Sve iz Nitre. Vranje. Leposavić. Bijeline nema. Sve jedno dajmo iza njih. Jagodina. A još neko fali? Sombor, pozdravljeni. Ajmi, evo, Skopje, Slovenija. Mi smo zelo ponosni na našo fakulteto, tam smo se tudi mnogo naučili in o tem pričajo in govorijo tudi mnogi znani pedagogi. Pa prisluhnimo. The best way to predict your future is to create it. Abraham Lincoln. Optimism is the faith that leads to achievement. Nothing can be done without hope and confidence. Helen Keller. Children have to be educated, but they have also to be left educated themselves. Ernest Dimlit. He who opens a school door closes a prison. Victor Hugo. A teacher affects eternity. He can never tell where his influence stops. Henry Brooks Adams. We should not teach children the sciences, but give them a taste for them. Jean-Jacques Rousseau. To think he sees, but not just remember. They form part of his soul. Ok, tu puno ljubavi pa smo izabrali
jednu slovensku pesmu Mi se imamo radi. Znate da pjevate to? Mi se imamo radi, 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 radi. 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 Vidite, to smo mi Slovenci i kad slavimo, volimo da radimo. Ali nešto smo naučili u Užicama. Šta smo naučili? Nema problema! Hvala vam za sve, baš nam je dobro i lepo. Hvala još jednom.